Urumva Mbe nyene. Waziriki? En fait, ikintu nazira, benshi ndibaza benshi baravyumvise. Ngo kumbure ngo mwasambana muhuza ibitsina, ngo bahuje ibitsina. Nivyo bavuga. Ngo muraba pédé. Ngo abahungu ku bahungu, ngo abakobwa ku bahungu, siyera. Oya. Ivyo bintu nivyo? Ivyo bintu sivyo ku bisanzwe, sivyo kuko nk'ubu nko ku bisanzwe nk'ubu je iyo ndiko ndaburana ndibuka yuko bigoga. Abagabo mwari mufunganywe ntibakugora kubera ko ugaragara nk'umwigeme? Oya, ntibigeze bangora kuko harya hari amategeko. Rero ca ntangura kuronka abagenzi, nararonse abagenzi kandi vraiment barambaye hafi, usibye yuko baza baranderanja rimwe na rimwe ngo banyororo ngo twaratekereje ngo kubona ngo badufungira hamwe ngo n'umuntu yitwa Sierra, ngo tukaba tukihanganye, ngo vraiment ngo ni ibintu mugabo Abo n'abagabo babivuga. Ko ntibansaka kenshi, oya. Kubera uri umukobwa ntiba Baca bavuga ngo ngo Sierra ngo nta n'inzoga nywa, ngo murabizi, ngo muza kumusopa nk'umukobwa w'abandi, ngo nimumureke. Nanje rero sinemera yuko unsopa. Oya, kwa hari igihe naca mfata na nkambara ry'akanzu ya musulman hanyuma. None ndakubaze, mu Mpimba wari ufungiwe mu bagore, mu Je bagabo? Nari mfungiye. Eagles on the TV, Eagles on the TV, we could cry, oh. Yes, nuko umusatirizi ndagarutse kandi narababwiye ati uwo mwaka kabisa abanyanka, uwo mwaka abanyanka bagiye kubona akantu. Ndahari rero kugira ngo nze ndabazanira the hot news. Narabibemereye ko uwo mwaka wa 2024 ari umwaka wo gukora. Sierra, umeze fresh? Ego, meze neza. Kamanze nicare kugira ngo abari badukumbuye noneho tubateramishe. Ego. Jewe nkora ikiganiro nariye nananyoye. Ego, ivyo birumvikana. Sierra rero namuzanye, Sierra namugarukanye. Hari benshi kumbure mwari mumukumbuye igihe kitari gito, kandi Sierra ndakubwira ati pole sana. Ego, pole. Sierra, pole sana kandi karibu cyane kuri Ego. Igozen TV. Stare, ego, murakoze. Sierra, bari bagukumbuye cyane, noneho abagukunda n'abaryoherwa iyo bakubonye bari bagukumbuye cyane. Ego. Ego. Ama imbere yuko kumbure Sierra, je ndakeka mu bantu b'aba star nawe urimo. Ego, sinobiharira vraiment, iyo umaze kubona abantu barenga 100 bakuzi aho, vraiment hariho akantu wakoze. Ubu uri cyamamare. Ego, vraiment. Eh? Ego. Burya rero umuntu nawe yagusize hana nawe yubahwe kabisa, ngira wamuhaye menshi. Sizarashaka. Oya. Ah, ni ndahora gusiga? Bo je kwa sanzwe ndabimenyereye, ndavyikorera cyane ko gose cyane. Nta navyo kuza kurindira ngo nde yonsiga, oya. Oya, kiretse nyene ngira ngende nko ku rubanza rw'umuntu tugahurira nk'abandi bantu benshi, nashaka kuvuga ati nimumfashe. Ahantu hakunda kukugora kumbure ugasaba ubufasha mu gihe uri kurisiga kugira ngo ka look nyene ka Sierra kamere neza ni Oya, hehe? nta na hamwe gusa. Ni kwa gusa nk'iyo ndiko ndagira make up kenshi, ndashaka kuvuga ati mumfashe gatowe, canke akaba atamfise hafi tukaca dufashanya n'abandi. Ku munwa nta mwanya ahora hagutwara kugira ngo kabisa utunwa tugaragare Oya. neza? Vraiment, oya. Yeah. Agakurere ukunda gusiga ku munwa kaba gasa gute ko ukunda? Ndakunda rouge cyane kubera rouge isobanura ibintu byinshi cyane. Aho uje ku munwa isobanura iki? Nka bitatu mu byo bisobanura. Rouge urabona ko kenshi banakunda no kuyikoresha mu bintu bijyanye n'urukundo, ibintu bya Saint Valentin kenshi. Urabona ku isanzwe ndi umwirabure, kandi Saint Valentin nayo icikora ukoresheje ikintu cya rouge na noir. Nuko rero nico biba bisobanura kenshi ndakunda kubigira niyo mba ngiye kuraba umuntu nemera. Umu chéri, iyo uba ugiye kuraba umuntu umu chéri. Twubyumva kumwe, basi. Aho uca usiga aka rouge n'aka noir pembeni. Aho nca mbona ko Saint Valentin uwo mwaka, mbe Saint Valentin kwanza y'uwo mwaka wayipanze gute, wayiteguriye gute? Saint Valentin y'uwo mwaka, usibye yuko nyene nari nahuye n'ibibazo, mugabo urumva nyene niko bitegerezwa kugenda, mugabo ndayiteguriye nkuko abandi bayiteguriye. Vraiment. Chéri wawe uzomuha iki? Nzomuha iki? Ico kizoba kindi hafi, vraiment nico nomuha. Icyo azogusaba cyose uzokimuha. Nzogikora gikunda, nzogikora kidakunda naco nzogikora. So turi kumwe rero na Sierra. Sierra, igihe kitari gito kabisa tutakubona mu gisagara ca Gitega, noneho no mu gisagara ca Bujumbura wakunda kuhatemberera. Yari yarahuye n'ibibazo Sierra. Ryabaye irya mbere ufungwa? Eh, niryo rya mbere je mfungwa, niryo Uja rya no mu mbere mpimba vraiment. Ego, niryo rya mbere, niryo rya mbere vraiment. Ubuzima bwo mw'isi, no ubuzima bwo mu gihugu n'ubuzima bwo mu mpimba ubona bitandukaniye? Ah, biratandukanye cyane gose, usibye yuko hariya ubura ukwidegemvya gusa, ariko n'ahandi ngaha biratandukanye, biratandukanye vraiment. Ibintu nka bitatu hariya anya wasanze bitoroshe, wasanze bigoye, vyabaye ivyahe mu mpimba? Ndavuga mu mpimba. Bisanzwe je sinovuga ngo hari ikintu cangumiye ndi hariya, vraiment. Oya, byo gufungura narabironka, naronka isabune, naronka amavuta, kurya nyene bisanzwe. Ikintu caza kirambangamira kenshi yari telefone, kubera kenshi telefone hariya ntivyemewe gutunga telefone. Bica bisaba yuko nka muhuye nka directeur canke directrice ayikubonanye aba ayikwatse. Usibye yuko jewe kenshi nakunda kuba ndiko ndakoresha telefone, nakunda kuba ndi muri chambre kugira ntibayitware, nuko. Naho ibindi bisigaye byose sinavuga ngo vyarangoye kaniniya, kuko naharonkeye abagenzi benshi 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 cane gose. Naharonkeye n'abagenzi ntari bwo yigera ndonke no mu gihugu. Oya, nga basi okay, mu gihugu, urumva mvuze mu gihugu uri hariya ushaka kuvuga Ako ko ari kantu mu rero gihugu. Burya hari benshi kari gucanga ati: "Eske yari hanze?" Kuba mu gihugu no mbega mu gihugu ni ngaha turi. Mu gihugu nahawe isanzuye. Mu mpimba? Mu mpimba ntibahita ko ari mu gihugu, kubera bavuga ngo ni igihugu kitaduza idarapo. Turaba bariya bariko baradukurikirana, aha ni mu gihugu. Ego. Ubundi mu mpimba naho? Mu mpimba bavuga ko ari ikindi gihugu, ni ikindi gihugu kuko ugiye kuraba n'ibintu vyaho, usibye nk'ibintu vy'inzoga vyaho nivyo bizimvye, naho ibintu bijanye no gufungura ntibizimvye cane. Nk'akarorero, nk'ikiyeri mu mpimba kigugwa ngaha? Ah, ikere hariya nticinjira. Basi nk'akarorero nka kiki uyigura nka 60, 70. Mille? Ego. Ego, niyo mafaranga igugwako. Muga nka ngaha ndi ngaha no mu gihugu namaze kumenyera ama termes ya hariya ano kuri mbabarire. Hanyuma ino igugwa, je ndibaza ninjiye hariya igugwa 34. Ndibuka yuko niyo mba ngiye kuburana nayitumako. Waja kuburana wanyiraga kiki? Oya, nta nanywa gusa barayinzanira nkayinjiza. Ukayinjiza? Yego. None wayinjiza gute ko nzi yuko bibujijwe kuwinjiza ikintu c'ikinyobwa? En fait jewe urumva birabujijwe kwinjiza ikinyobwa hariya. Mugabo jewe narayinjiza kubera ntibansaka kenshi, oya. Kubera uri umukobwa ntiba Baca bavuga ngo ngo Sierra ngo nta n'inzoga nywa, ngo murabizi, ngo muza kumusopa nk'umukobwa w'abandi, ngo nimumureke. Nanje rero sinemera yuko unsopa. Oya, kwa hari igihe naca mfata na nkambara ry'akanzu ya musulman, hanyuma nkaca ndayambarirako, ntibiriko baransopa. Aho Vraiment. ugaca uzinjiza. Nkaca ndayinjiza. Nashobora kwinjiza nka zibiri, urumva agafaranga kaba kabonetse. Waca uronka ingene ufungura neza cyangwa ubaho neza. Uca ubyumva. So ubu uri mu gihugu rero? Ubu ndi Wagarutse mu gihugu, ariko kandi amafaranga y'ubuji ntiyakugoye hariya? Oya, nta mafaranga je bigeze bansaba. Ni vya bindi kuba uzwi hajya akuba. Ndakubwiye yuko kuba rimwe na rimwe kuba uriko uramenyekana hari igihe bigira bikeya urwanko ku bantu benshi canke bigakeya urukundo ku bantu benshi. Je ntibigeze bansaba amahera y'ubuji, bavuga kuko twagiye turahahurira n'abana benshi bo mu muji, bakaca bambwira: "Uwo nta ngorane ziwe, nimumureke," nuko. Aba mama mwari mufunganywe, mbega mwari mubanye gute? Bon, je sinari mfungiye mama. Burya rero none ndakubaze, mu mpimba wari ufungiwe mu bagore, mu bagabo? Je nari mfungiye mu bagabo, kandi nivyo nari nshaka. Washaka ko bagufungira mu bagabo? Why washaka ko bagufungira mu bagabo? Kubera abagabo baratandukanye sico kimwe n'abagore. Kandi urumva nyene urumva. Ndi muri district niho bamfungiye mu bakobwa nk'abandi, mugabo ndi maze Ni gushika ukuvuga mu muri district bagufungiye mu bigeme? Twari Warara kumwe mu n'abandi, bigeme, yego, twari kumwe n'abamama. Ariko mu Mpimba? Twari kumwe nabo twari twazananye. Mu Mpimba naho ucurara mu bagabo? Naciye nja mu bagabo. Ni wabyisabiye ati burya rero ni mu nkure mu ba? Oya, sinabyisabiye, mugabo urumva byarashitse nyene, baravuga ati: "Okay, sawa, wewe hariya wari hariya, ubu unuje ngaha, ntari ibi, nta kibazo." Kandi vraiment narumva ko mbaye ndi à l'aise ndi kumwe n'abandi bantu, kuko abo twari dufunganywe abahungu nibo bari benshi par rapport y'abakobwa, kandi nibo bashobora kunsupporta gusumba abakobwa. Ubundi siye je ndashaka kumenya, uri umwigeme, uri umuhungu? Iki kibazo kandi ntumbeshe, nzopfuma ndagakata muri montage kabisa. Uri umukobwa, uri umuhungu? Ivyo ni iby'abantu babiri, bro. Ewe, mpfuma ndagakata kuko umbwiye ati bwa mbere muri district nafungiwe mu bakobwa no mu Abaja bamama. muri district ni kubera ariho nari ngishika. None je nk'ubu noba ariho noba ngishika, boca bamfungira Oya. mu bakobwa canke mu bamama? Urumva ukungene igituma bamfunze mu bakobwa, déjà ubwa mbere bwonyene nari mfise menshi. Amafaranga? Imenshi. Imeshi, amameshi. Mutwe. Mu mutwe. Kandi bivana n'ukungene nari nagiye nambaye, bamfashe nari nambaye, nari mfise agasakoshe, agasakame mu ntoki, nari mfise agataka, nari mfise igikoyi. En fait nari nambaye nk'akobwa nyene, warabonye nyene neza nyene ko ndi umukobwa. Urumva nta kuntu rero bari guca ufata ngo nkure mu bahungu, bambe ngo nkure mu bakobwa, ngo nje gupfungira mu bakobwa, bambe mu bagabo. None naho rero mugabo amaze kugenda hariya mu Mpimba. Naciye ndabihindura byose, menshi naciye nkurako byose, ca ndahindura, ca ndaba ca ndishanje. Ubundi wabigize ubibona kugira ufunganywe ubane n'abagabo? Yego. Wikundira abagabo rero? Nikwe nabwiye abahungu baratahura sico kimwe Baratahura. Baratahura sico kimwe n'abakobwa. None aho muri district wari ufunganywe n'abakobwa canke abamama, bo babifashe gute kumbure kukubona, canke ntibakumenya uriwe? Oya, abakobwa ni barya twari dusanzwe tumenyeranye gutemberana mu quartier, tugendana, dusangana aho turi twese. Ntaco vyari kubatwara, kandi ntaco vyari bibatwaye, nta na kimwe. Narahabaye nyene, ndahamara 2 semaines, hanyuma baratujana mu Mpimba, kuko twari tuzi ko bigarukira harya nyene, hanyuma tukazotaha, muga vyahavuye bikomera, tuca tuja mu Mpimba. Mwari bangahe mbega? Twari 24. 24? Eh. Mwese mwe mwafungiwe rimwe? Yego. Sha, pole sana kabisa. Mu buzima bwa misi yose ndakeka warabaye umunyeshuri, mbe warize inter? Narize interne. Mbega muri iyo internat wiga, warara muri dortoir y'abahungu, y'abakobwa? Je muri dortoir narara muri dortoir y'abahungu, mugabo kenshi sintibaza kundondora mu bahungu ngo ntoreye. Oya, nakunda kuba ndi mu bakobwa, nibo kenshi twakunda kuba twicaranye muri chambre. Muri chambre bararamo? Wasanga uri kumwe n'abakobwa? Narinjira narinjira nta na kimwe, hanyuma nkinjira muri dortoir y'abakobwa, hanyuma barya abakobwa twaba dusanzwe turi abagenzi, nibo twaje tuguma tuganira. Kwanza déjà nibo naza no kuraba. Ubundi siye washobora kurarana n'umwigeme ntihagire action n'imwe iba? Ego. Ijoro ryose? Ndi ngaha mu gihugu nta bakobwa, nta bahungu je dukunda kurarana. Uri mu No muhigu no muhira je nta mukobwa turarana, bambe nta muhungu turarana. Murarana n'umukobwa? Je turarana n'abakobwa. Ni ukuvuga no mu kibano naho uba No murarana mu n'abakobwa? kibano je sindabana vyongora kurarana, ndumva umenga vyo sindavyumva, sinumva yuko twararana n'umuhungu ngo buce bikunde, ya nogira ubwoba, hago ngira ubwoba. Uca ugira ubwoba ngo yokugirira nabi? Cheers, inzoga iri mpa cheers. Urumva? Sierra, tugenda turangiza ikiganiro, ariko naho nenda gukumbuye, kumbure nawe ubu urakumbuye gutembera mu gihugu, hari amaquartier menshi yo mu gisagara ca Gitega wari ukumbuye, noneho no mu micungaro yaho. Ariko siye je ndacagaruka kandi ba bagenzi bagushikako, ba bagenzi baza kukuraba, kumbure batuza bakuzaniye kumbure udufungurwa canke udufaranga two kwifashisha, ndashaka ko bashimira. Ego. Vraiment ndashimiye cyane abantu ba mbere babaye banshitseko hanyuma bakandemesha. Hakuru si ico bari kunzanira, hakuru n'umutima w'urukundo, guheba urya mwanya wawe ukavuga ati: "Naka yagize ikibazo, reka ngende kumuraba." Urumva? Mbe waziriki? En fait, ikintu nazira, benshi ndibaza benshi baravyumvise. Sivyo kwenda kuvuga cyane, baravyumvise. Ariko Ariko batavyumvise kumbure. Nta ico nazira. Umva, twe twararenganijwe ku bisanzwe, niko nobivuga. Hama kuko yaba tutari twararenganijwe, kuko ivyo twazira ni ibintu bitumvikana, kuko ni ibintu by'abantu 24, urumva. Mwari mwafunzwe muri 24 personnes? Ego. Urumva ikico Mwese mwari abakobwa canke harimwo abakobwa n'abahungu? Aha, abahungu, abakobwa barindwi. Nanje ngo mwese mwari abakobwa. Oya, abakobwa barindwi. Harimo abakobwa n'abahungu. Harimo abakobwa n'abahungu. Umva rero, ibintu twazira nyene ni ibintu nyene, urumva, nyene utabona ni ibintu, urumva, byokora abantu babiri, mugabo ukaca ubona yuko baje kubishiramwo abantu 24 encore, abahungu n'abakobwa. Urumva, ntivyari gukunda, ntivyari no kunabaho. Urumva, ni vya bindi nyene. Ngo kumbure ngo mwasambana muhuza ibitsina, ngo bahuje ibitsina. Nivyo bavuga. Ngo murabapede. Ngo abahungu ku bahungu, ngo abakobwa ku bahungu, siyera? Oya. Ivyo bintu nivyo? Ivyo bintu sivyo ku bisanzwe, sivyo, kuko nk'ubu nko ku bisanzwe nk'ubu je iyo ndiko ndaburana, ndibuka yuko bigize kumbaza izina ryanje, kuko je no kuri PV kuko kuri PV banditse ko bandika ko amazina yose. Banditse ko amazina yose. Banditse ayahe? Banditse Uwiteka Bagvane, urumva. Bagvane n'umuhungu. Ni amazina yanje original. Hanyuma iryo Osiera naryo nyene bategerezwa kurishirako. Kubera iryo rizwi. Kuko no mu mpimba iryo zina sino bategerezwa kurishirako ku kintu icyo ari cyo cose, kubera baba bazi ko bahahurira n'abantu benshi bagenda bitana amazina asa. Bagaca batandukanywa n'amasiri. Bagaca batandukanywa n'amasirino. Rero jewe ndiko ndaburana, barambajije: "None kubera iki wewe tubona umeze Bagvani uku?" hama Ni Sierra. Oya, bavuga ati Uwiteka Bagvani batazira Sierra, nako kantu kuri PV byose bya Batazira Sierra. Batazira Sierra kategerezwa kujako. Urumva, bavuga: "None we kumeze gutya, kandi tukaba twumva n'izina riratandukanye n'iry'abandi, none iryo zina bimeze gute? Iryo ryerekana yuko ivyo bakwagiriza vyoba ari ivyo?" Je nababwiye gutya, nababwiye ati: "Nimuhane umuntu, apana guhana izina." Izina, iyo umaze kugenda muri entertainment, bategerezwa kwita amazina iyo ariyo yose Ya, ego. bumva bashaka. Kandi urumva, iryo zina ntirihindura ico urico. Nimba ndi umuhungu, nizoguma ndi umuhungu nyene, sinzaca mba umukobwa ngo nuko ngo nitwa Sierra. Canke nyimba ndi umuhungu, umva, nababwiye ati nawe basiguye, ndagerageza uburyo bwose ndabibasigurira. Hanyuma ndavuga ati: "Okay." Kuva nababwiye ati: "Mwebwe muriko muraducira urubanza." Turabe bariya abantu ariko Ego. baradukurikira. "Mwebwe muriko muraducira urubanza, ndazi siryo rya mbere mumbonye, kandi siryo rya mbere munanyumvise." Je nakumenye umeze uko nyene. Yego, ndabizi. Mugabo ico nokubwira kimwe conyene, bavuze ati: "Twe turakuzi, kuko bamwe twanagiye turabana no mu mpangu." None guhera ico gihe mumbona, mumenya ko mutari bwamfunge ngo nuko nitwa Siyera, ko mutari bwamfunge. Ubu mumfunze kubera turi kumwe n'abandi? Oya." Hama rero urumva abashingwamanza nyene nibo baca bategerezwa kumvugira, bambe bategerezwa kuca bavuga nabo. Urumva, ivyo ntibabihagazeho kaniniya. No mu catumye maze wanashaka nera babanyeza, nareze, ntibaze ngo nuko nagumyeyo ngo nuko nareze vraiment, kuko ivyo twariko turagirizwa basanze atari vyo. Ni vyandi vyo kwikeka canke kwiyumvira umuntu uko atari. Yego. Na pole sana kabisa, kandi Imana ishimwe ubu uri mu gihugu. Twaratashe, ndi mu gihugu gusa. Ubu nubwo nagize ubu ndagenda kuraba abagenzi nasizeyo. Ndagenda kuraba abagenzi nasizeyo, kuko nasizeyo abagenzi benshi kandi bankoze ku mutima vraiment. Twarabanye n'abantu neza hariya, gusumba nubwo ndi ngaha. Burya nanjye nico gituma ndakubwira ati: umugenzi w'ukuri umubonera mu magorwa. Umubonera mu magorwa. Nico gituma rero bari abo twari kumwe hariya bavuga ati: "Iyo umuntu amaze kuva ngaha, ntasubira kugaruka ino, kuko agenda yarahabutse." Je ndamubwira ati, je nababwira ati: "Je ntandukanye n'abandi bantu bose uko muvyiyumvira. Uko nyene mubona nugurutse mu mutwe, niko nugurutse mu mutwe." Je n'indwi itaranahera je mfunguwe, nari ngiye kubaraba. Ubu nyene maze kugenda kubaraba, nejo na samedi hakagera nzogenda kubaraba. Bigaragara yuko je nababwiye ati ntazoronka ico ndabazanira, hakuru nuko twabanye neza, twabanye neza, nzobandanya nza kubaraba. Nta ribi iwanyu, kuko isi irazongoroka. Twahuye n'abantu benshi bo mu mihingo mu itandukanye, ntara zitandukanye, mu ntara zitandukanye. Benshi baranyumva. Kandi ndakubwije ukuri, umunsi ninjira harabaye akaguma cyane gose. Umunsi winjira mu Mpimba? Yego, harabaye akaguma cyane. Wowe ucinjira harabaye akaguma? Yego. Kabaye kubera wewe? Bo, bamwe bavuga ati nene nahamaze maze n'imisi maze je, kuko naramaze ukwezi kose je ntasohoka muri chambre, kubera itiro nari mfise ndi muri district, nariryamye nyene ukwezi kose. Hanyuma atangura kwazanya mbese yari ko ataboneka, ubwo yoba yaratashe, yoba yaratashe. Aravuga ari ngaha, sinakunda kuboneka burya na None wacu n'indya ufungura gute? N'indya bazinzanira muri chambre, kuko hariho ukuntu twari twavyorganiye. Abagabo mwari mufunganywe ntibakugora kubera ko ugaragara nk'umwigeme? Oya, ntibigeze bangora, kuko hajya hari amategeko asumba nayo yo ngaha mu gihugu. Aha mu gihugu urashobora no gukubita umuntu akarengana. Ndakeka ko bohava biyumvira ngo uri umwigeme gusa. Oya, ivyo ntibabihagazeko kaniniya. Gusa iciza caho nasanze hari amategeko kandi meza cyane gose gusumba n'ayari ngaha mu gihugu. Kuko ndakubwije ukuri, iyo ntasanga hari amategeko, sinari kuronka n'abagenzi, nari kuguma ndyamye mu gitanda, nkazorindira umunsi bavuga ati: "Ngo utahe." Muga nasanze ari ahantu vraiment Indero Ego, indero irakwiye vraiment, irakwiye vraiment. Nta byo kuguhohotera, nta byo kugufata nabi, nta byo kukugira iki. Wowe urabana n'i ration yawe, nta kindi. Ukarabana mbe n'umunyororo wawe. Uti ndawugenze canke iminsi kiragabanuka gute? Rero ca ntangura kuronka abagenzi, nararonse abagenzi kandi vraiment barambaye hafi. Sivyo yuko baza baranderanja rimwe na rimwe ngo banyororo ngo twaratekereje ukubona ngo badufungira hamwe ngo n'umuntu yitwa Sierra, ngo tukaba tukihanganye, ngo vraiment ngo ni ibintu mugabo Abo n'abagabo babivuga. Ko barukunderanja nyene, vyaba Ati barukunderanja. Twaguma twihanganye tuvuganye na Sierra. Ngo twari tuvuganye na Sierra, vraiment ngo turihangana kweri, ngo bana ngo turihangana Wewe kabisa. wumvise bavuze ivyo, ntiwakanguka canke ntiwagira akantu Oya. k'ubwoba? Kuko nanje urumva maze kuba maze amezi Ariko 2. Nta n'umwe yagusavye kabisa. Ivyo barabivuga, muga ntavyo wokora. Baragusavye urabanki? Oya, ivyo ntabyo ni bya bindi nyene umva mba mbona nyene yuko ari ibintu Kuba hari igihe bashaka kukubona uko kuntu ugaragara, bagaca kubona mw'isura y'umukobwa, bakibaza ngo uri umwigeme, baca usanga kumbure nabo hariya n'abantu. Yego, ivyo barabikubwira nkuko babibwira abandi bantu abo ari bo bose. Mugabo urumva ivyo je sivyo byanjanyeyo. Je ico nari ngiye gukora nari ndakizi, nari ngiye gukora munyororo wanje, hanyuma ndawukore neza, hanyuma ntahe. Kandi ivyo banyiyumvira ko bitabayeho, kuko hariya ni ahantu vraiment banaguha n'amafaranga wanashaka menshi kugira banabigukorere. Mugabo jewe oya, sivyo vyari binjanye vraiment. Ko nari kuba ndiko ndisuzuguza bwa mbere bwonyene, ibintu ntakora ndi mu gihugu nce nza kubikorera hariya. Kabisa. Naravyihanganiye, ndavuga ati: "Oya, ntavyo nshaka gukora, ntavyo nkora. Noneho ikirenze nico, reka tuba abagenzi." Nta bindi. Tuba abajama. Nta bindi. Yego. So Sierra, kumbure igihe kitari gito utari mu gihugu, mbega niki wasanze carahindutse noneho nko mu gisagara ca Gitega aho usanzwe uba? Ego, nasanze harahindutse. Nasanze harahindutse bo n'abagenzi vraiment ubu bamwe baraza bakambwira ngo: "Sierra, pole sana," ngo twaraje kuraba abandi. Nkavuga ati abatanshitse ko ntaco bitwaye, mugabo ikizima nuko natashe, kandi natashe ndi muzima atangorane. Hanyuma n'ubu nkomeza kubandanya kuronka abagenzi, ntibaciye banyanka ngo nuko ngo ivyanshikiye. Oya, ibishikiye ubu nkuko vyoshikira uwundi uwo ari we wese. Ivyo nibisanzwe, ibisanzwe. Hanyuma harahindutse vraiment. Gusa nanje bambwiye bambwira ati ngo waje waratekereje, waje warabaye umwana mwiza, ngo agashongo karigisha ibiki n'ibiki. Oya, si ukuvuga ngo kuba karanyigishije, nta kintu cahatari. Je hariya usivye nyene ari kanzu hariya narazambara, ari kwipodora naripodo. Mbe uri mu Mpimba warabandanya wipodora nyene? Ntaco vyari bintwaye, ne ntibari banzi. Ikanzu Ntibari zambara bari z'abigeme. banzi, bari bamenyereye. Ugahamuka batahamwe. Narazambara, usivye yuko tutabana ce naba muri VIP, sinaba muri chambre y'abantu b'abazigirisi. Nabaye Entertainment iraguhinduye kabisa, uri wundi muntu. Nabaye muri VIP, kandi urumva ahantu naba ni ahantu hatinjirwa n'abantu bari bo bose. Bajya ba VIP nabo baba bisoneye. Bari abantu. Ni nk'uko nubwo washaka kuza kundamutsa, ukibuka ahantu vraiment ndara honyene, uca uvuga ati: "Oya, je hariya vraiment sinoshikirwa." Hariya ni ngo ni mu Batusi, ngo ntitwokwinjirayo. Urumva mva nico gituma natwe tubanye n'abantu bisoneye, ibintu nk'iby'ibigugu ntavyo bambaza. Ibintu by'ibisovaje nyene, nshaka kumviriza nyene ibintu vyo gutwenza, naca nja mu bazigisi, nkicarayo nkumviriza utujambo kugira umunsi uba urahera. Aho naho naba ndindiriye yuko telefone yanje yuzura, hanyuma nce nigera ku murongo mbe ndicatingira nyene. Ubundi turangiza ikiganiro, ko wapfunzwe kumbure kubera ukuntu ugaragara, ubu ugiye guhindura iki? Ugiye kumera ubwanwa nk'abandi? Ugiye kugaragara nk'umuhungu nk'abandi? Ivyo byo kwigira umwigeme kumbura ugiye kubiheba? En fait, ico sico bafungiye. Oya, sico bamfungiye. Haraheze imyaka myinshi cyane neriwe, ngira ngo unzi. Kandi ntemberera mwa kino gisagara, je sinigeze ninyegeza. Kandi nk'abantu Hari abo baba baribagije ati: "Eh bana, siyera kujya kuntu yigira, yiyambika, yitwara nk'abigeme kandi ari umuhungu." Ti ngira ngo vyo bari mu vyatumye bamufunga. Oya, none abo twari kumwe ukagira ngo nuko bari bavyigira? Abo twari kumwe ntavyo bari bigira. None ukagira ngo ntibabafunze? Kandi batavyigira. Kandi hariyo na benshi bari bafise abana, bari bafise abagabo, bari bafise abagore. Kandi benshi bari n'abanyeshuri. Ariko ntavyo bigira, mugabo urumva barabafunze. Nuko nyene twari kumwe nabo. Yaba bari bashaka gufunga ico oje, baba baramfunze kuva kera. Kuva kera. Kandi n'ubu ndazi neza kuva aho nsohokeye twama duhura n'abari baramfunze, nayo nibo baca bansubizayo. Kandi duhura nambaye kwa kundi nyene. Dore si kuba umeze uko niko umeze. Niko meze, kandi je ndavyishimira kuko ntaco nohindura kuri jewe. Urishimira kuba umeze nk'umwigeme? Gutya nyene ndabishima nyene, ntaco nohindura nyene, nta Ivyo nako ni nk'uku nanje ntomera nk'umwigeme. kundi. Ubu ndibaza ugiye guhinduka, noneho umere ubwanwa, noneho wambare amapataro y'abagabo, amashati y'abagabo, imipira y'abagabo. Oya, nzoguma nambara uko nahora nambara, kuko sivyo byamfunze. Oya, ni kuba ntambara N'utu rouge à lèvres nyene n'amatiro nyene kurya nyene. Kurya nyene. Ego. So narumvise ko wewe ngo sinzi ko uri king of love canke queen of love, ariko ngo uri umwami canke umwamikazi w'imitoma. Hari anya ngo ufise n'ukuntu wandikira imisitari umuntu nyimba yaranswe canke afise umwigeme yakunze, hama akabura ingene amutera imisitari, we ngo ukabimufashamo, canke ugasanga uwo mupapa abuze ya majambo y'urukundo aza arabwira umugore we kugira ngo urukundo rwabo rubandanye rusose. Sierra, ivyo bari vyo? Ego, benshi barabanyitura bakabimbwira. Hari abamaze Canke bakambaza. Ego, kenshi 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 abakobwa bakunda kugendana n'abahungu, rimwe na rimwe dukunda kugendana, barakunda kubimbwira, bakabimbaza, hanyuma nkabibabwira. Urafise abahungu mugendana kumbure canke abahungu bakwitura ati: "Mfashe imisitari"? Ego, hari ababimbwira. Kandi nta na kimwe ndabibabwira, nta ribi. Usibye ko rimwe na rimwe hari igihe nshobora kuba ndiko ndabikubwira ugatwenga. Kenshi nkunda kuca ndagusaba nimero yawe ndabikwandikire. Nkabikwandikira muri message canke nkabikubwira kuri audio muri WhatsApp. Iyo misitari rero uri nayo itari mike? Yego, vraiment kenshi, yego. Ndashaka kumenya tumwe mu tujambo kumbure ukunda, imwe mu misitari kumbure ukunda kwandi. Ariko wowe ngira warabaye muririmbyi, none iyo misitari wamenye gute utabaye muririmbyi? Oya, benshi barakunda kubimbaza ngo none wewe warigeze kuba uri umuririmbyi? Ca mvuga kubera en fait jewe ni kugira nkunde ikintu, ndacumviza amajambo. No kugira nkunde rero, en fait niyo mba ndiko ndaraba filme, sindaba bijya vyo kurwana, sindaba ibiki n'ibiki n'ibiki, je ndaba igikorwa, kungene iyo sinema Sinema ikunda bayiteguye. Kuraba ni z'abandi canke? Cyane cyane je ndakunda kuraba, ego, ndakunda kuraba isinema z'ikizungu, mugabo iz'ikizungu ni iz'igihindi, kubera iz'igihindi kenshi ziba zimvanzemwo n'urukundo cyane gose. Bijya rero ndabikunda cyane gose, ibintu bijanye n'urukundo. Sishaka kwankana, je nta rukundo je Imana yande bambe nta gwanka Imana yandemanya. Niyo mpamvu rero je kenshi mba nshaka yuko umuntu uwo ari we wese twoba abagenzi canke tuka basi. Nuko mvuze gukunda baca babone ibindi bintu, mugabo ico nzi coco nuko Yesu yavuze ati: "Kunda mugenzi wawe nkuko ikunda wewe nyene." Kandi ico udashaka ko bakubwira nawe ntukakigirire uwundi muntu. Rero sindabivuze ngo gukunda umuntu uwo ari we wese. Jewe haba umumama, haba umukobwa, haba umugabo, haba umuhungu, ndamukunda nyene, kugira ngo igicumuro jewe basi Imana ntizinyandike ko igicumuro co kuvuga ngo narase kanaka. Ariko si Yego. Nta munsi n'umwe abigeme baragufuhira, kumbure bakagukubita, canke abahungu bakagukubita, kumbure ari ugufuha? Ivyo vyarigeze kuba mu myaka yahera, batarantahura abahungu bamwe bamwe canke n'abakobwa bamwe bamwe batarantahura, ugasanga turiko turavugana n'umuhungu, dufate nk'ubu tunazinanye canke twigeze kuba tunigana, ukaza wumva umukobwa atangiye gutuma ko ama message ngo azongirira nabi, ngo azonkubita, ngo Muramvire ku mu chéri. Ego, ngo namvire ku mu chéri. Bikantangaza cyane gose. Je ndagupfire ku mu chéri wawe, mugendane mu mufuko. Nje nakubwiye ati mugendane mu mufuko cyangwa mugendane umwibohereko, n'ahandi ho kuvugana je tuzoguma tuvugana, ntuzi iyo twamenyaniye. Ivyo rero ntuzobimpore kandi ukazombandanya kuko je ndibuka yuko hariho n'abakobwa babiri bigeze kunsanga muhira, batatu bigeze kunsanga muhira, n'abavugishirije umukobwa bakunda, umuhungu Umuhungu. bakundana. Ego, baransanga muhira, barantuma ko kwibarabara, barambwira ngo n'abakobwa babiri bariko barandondera, batatu. Ndagenda ndabita, nabarabiye mu idirisha, hanyuma ndaja kubitaba, hanyuma mbona baje bambaye amakabutura, ndasohoka. Bakwiteguriye. Yego, banyiteguriye nyene. Ndasohoka, nsohotse baca ngishika ngaha, baca bambwira ngo ujya muhungu we muganira ibiki, ngo muvugana ibiki, ngo rero twari tuje kukubaza ngo igituma ngo uza kuvugana n'ujya muhungu. Ico nababwiye uwo munsi, nababwiye gutya: jewe rya muhungu turavugana kandi dusanzwe turi n'abagenzi, twariganye no kwigana, ngo turagusabye rero ngo uzotuvire ku muhungu wacu, ngo Aho ntidukeneye. bambaye amabutura? Ego, ngo ico navuze ati jewe narabarabye, ca ndabimyoza, ndabimyojeje, baca umwe aca aransuna, aravuga ngo reka kutwimyoza. Ca ndababwira ati jewe murazi, je mvugana n'abahungu boga amata, batambukira ku murete, bibrosesha brochette, benye sauti ya pesa. Urya muhungu jewe nitwe ntahwanye nanje. Urya nta n'agaciro kiwanje yohwana nanje. Urya ntahuye nanje vraiment. Ni ukupfa kumuvugisha nyene ile tu basi nyene ko yatwiganye, n'ahandi ho ntahuye nanje vraiment, ahuye Tuvugishwa n'abahungu boga umurete. Boga amata, bagatambukira ku itapi ryabo n'umurete, bibrosesha brochette, benye sauti ya pesa. Aya nawe urande. Hama rero bamaze kunyumva, bamaze navuze ati mwe ujya n'uwiwanyu ntahwanye nanje. Ahwanye nanje. Yego, ujya anagaciro akaronka kubera twiganye gusa, kandi niwe amvugisha, je sindamuvugisha. Nzoshake umuntu abimubaze. Bumvise maze kumubwira, bumvise maze kubabwira gutyo, hama umwe aca arantanguza ikofi. Arari gukubita. Arantanguza ikofi ngo ndamutukiye umu chéri wiwe, ngo iki. Ngo ntatambukira ku ngo, murebe. Ngo nta nkura ndavuze ngo ntahwanye nanje, akababona nyene, ndumva nyene umenga niwe kwisi no mwijuru, umenga niwe wenyene yokunda kuri ino si. Namubwiye urya nuwiwawe nyene, nuwiwawe nyene. Ahwanye nawe. Ico nakoze gusa, ndibuka yuko nari mfise telefone mu ntoki, navuze ati banza urindire, ndaje gatoya. Ndakubwije ukuri, ngira ngo nabo nyene baricujije bakurindiriye. Impamvu baje kunsanga muhira bwa mbere bwonyene, ndibuka yuko umenga baranabahaye naramva imenga hafi ukwezi kose, nyimba hafi indwi 3 gutyo. Bivuye kwiyo beef yanyu. Ego, kubera bose bari abanyeshure. Ego, hama nca nibuka yuko ca directrice uwo munsi wo kw'ishuri wabo yariko aranarengana, asanga hari ibintu vy'induru nyene. Niko kuca ntumako rero arabimbaza. Abimbajije rero, ndabimusigurira impamvu byose uko bimeze. Ndavuga ati urya mukobwa ariko baje kunsanga muhira, baza kunkubitira muhira, kandi ngo ni kubera urya muhungu kanaka, kandi uwo muhungu nawe nyene barigana kw'iryo shure nyene. Hanyuma ndavuga jo muhungu nusanzwe turi abagenzi kuko twariganye ngaha. Rero ariko bampora urya muhungu rero, baca baramuhamagara: "None uyu umuhuriye kuki? Mwaje gukundanira ngaha kw'ishure?" Ibiki n'ibiki, ni byinshi nyene. Directrice arabibabwira, abibabwiye aca arabaharamva y'ukwezi kose. Jewe ndagerageza uburyo bwose, ndaja kubasabira ikigongwe, ndavuga ati ibyabaye byarabaye, mugabo bareka ibige, ntibazosubira. Eka mba naho ntari kubagirira nabi, ntibari kundondera kuko bari bansanze muhira. Nta muntu basanga muhira, hagiye bari gupfuma bansanga mu ibarabara. Na cane cane. Nawe narabikuye ko ndabikura ko nyene birakomeye. Ariko uwo mutipe ngira ngo waciye ureka kusubira kuganira nawe? Oh, ndibuka yuko n'uwo muhungu yandondeye igihe kitari gitoyi kugira angirire nabi ko yanamukubitiye abasheri. Umusheri wiwe. Ndavuga ati vraiment namukubise, kandi no hanyuma nzomukubita. Niryo jambo namubwiye. Tugaruke noneho kuri ya misitari ukunda kwandikira abahungu canke abakobwa bakwituye. Mbega ndashaka kumenya nk'imisitari nk'ine canke itanu ukunda utirengagiza kumbure kubandikira. Je iyo ntakunda kureka kwirengagiza kubandikira, ndakunda kubabwira ati ubwiza bwawe. Kandi iyo en fait, iyo ushaka kubwira ikintu umuntu, utangara kuba uri sérieux bwa mbere bwonyene, hanyuma ukabivuga uri posé, apana vya bindi vyo kuvuga umenga amajambo uri kuyakura mu ijuru kwa Mana Data. Oya, urabanza ukaba posé nyene nawe nyene akabona yuko umenga uri posé vraiment, uri kubivuga ubikuye ku mutima. Hanyuma ukabasha kumubwira ijambo iryo ari ryo ryose ushaka kumubwira. Hanyuma je ndazi yuko nakunze kubabwira ati dufate nk'akarorero, je nara nk'umuntu je nemera basi, namubwira ati ubwiza bwawe busa n'ijuru risharije inyenyeri, nta wundi munezero mbona kw'inosi atari uko twaba turi kumwe nawe. Ibaza kubwira umuntu: "Nta wundi munezero mbona kw'inosi atari uko twaba turi kumwe nawe." Wirengagije Ako ni wirengagiza abo muvukana, wirengagije wawe, abavyeyi, papa wawe. Ego, mugabo ukaza kubibwira umuntu mubonanye akanwa kuzuye amenyo. Ibaza ni iryo jambo rimwe ryonyene, nubwo yoba ari umuntu asanzwe Ariko apfa. nyongera utundi tubiri canke dutatu. Ego. Hanyuma nkavuga ati ubwiza bwawe bukikijwe n'abamarayika bo mu ijuru, iyo uri kurandaba mbura uko ndavyita, nkavyita ubuki canke isukari, kandi iyo unkozeho bituma untera ama appétit. Ego, kandi niyo uri kuramvugisha mbura nuko ndavyifatamwo, hanyuma nkabona umenga umunezero wanje wose awuhaye wewe, nawe uhaye wewe, n'ibindi byinshi cyane nuko gusa. Ufise rero imisitari myinshi. Je vraiment urazombwira ndayikubwire, urazombwira ndayikwandikire. So Ciella, tugenda turangiza, mbega kuri Facebook witwa gute? Nitwa Uwiteka Greta. Uwiteka Greta. Ego, iyo ndayikoresha cyane gose. Hanyuma ndakoresha n'iyindi bitwa Misi w'ubuki. Muga iyo Misi w'ubuki nayo nari nayikuye ahandi hantu nyene mu bundi buzima nari nagiyemwo. Ego, bararimbwira, nandi ndarivuga ati ok, ndayikoresha gutyo nyene. Muga naho nyene Misi w'ubuki guma wantoye. Miss w'ubuki, baguma bagutora. Na Mugabo Uwiteka Greta. sinkunda kuba ndi online cyane. Nkunda kuba ndi kuri Uwiteka Greta, niryo nkunda kuba ndi online Mbega kuri cane. Uwiteka Greta hariko profile gute? Kuko hari Uwiteka Greta benshi kuri Facebook, wowe umuntu yaca kumenya gute? Hariko iyi foto y'umukinyi w'isinema yitwa Bruce Lee, mugabo n'amafoto yiwanje ugiye muri album urayabona. Urayabona. Aho ni ku Uwiteka Greta. Ah, kuri Miss w'ubuki naho profile? Ego, hariko amafoto yiwanje, turi kumwe n'abandi bahungu nyene bo bahariya nyene twari kumwe. Ego. Ariko kandi ni benshi kumbure bazokwifuza kumenya nimero yawe, contact yawe, bakavuga ati kabisa Miss w'ubuki canke Uwiteka Greta. Ego. Turamukeneye, anyandikira ijya misitari, ko nafise akana napfiriye, ndafise umukobwa napfiriye, ariko nabuze imisitari, ndakeneye anterere imisitari. Ego, nimero yanje nkunda kuba ndiko ndakoresha kenshi, nkunda kuba ari no online byose, ni 61 922 284. Iyo niyo nimero nyene uzoguma wantoye ko cane gose, 100%. Mu Kirundi? Ay, Ikirundi kirangora, kuvuga ibiharuro mu Kirundi. Gerageza, 61 he? Oya, birangora n'ukuri. Okay, tuza mu Gifaransa, ndazibabwire mu Kirundi basi. 61 61 922 922 284. 984. Aho uca utora Miss Wubuki canke Uwiteka Great Ego, uzoguma canke wantoye. Sierra. Ego. Hama akakuronsa imisitari. Sierra, ndagushimire cyane. Ururanigwe. Namwe murakoze Muvyo. cyane gose, murakoze kuba mwantumiye, no hanyuma bandanye muntumira, je nzobitaba, nta kibazo, nta ribi, kuko tubanye neza cyane gose. Ibi nivyo bitwa kubana n'abantu neza. Asante sana, ariko ushimira Egozene TV yakwakiriye. Ego, ndashimira Egozen TV, kuko n'abantu nabo nyene bambaye hafi, kandi vraiment, kandi ndabashimira, kandi barakunda kunyitaha vraiment. Ego. Ndazi mu bantu ba mbere bafise ngaha muri uno muji, naje baramfise vraiment. Nanje kweri ndabashimira cyane gose. Ego. Eagles TV, Eagles TV, we could cry, oh.